Ya torzha hia. Tolik da one. Was is des? Abgesperrt. Hey, Bomber, wart emal. Ich geh voro. Männer, Vorsicht. Es könnt sei, dass da einer schleicht. Are you going to talk or not? Do you think you're going to... Sag emal, wer quatscht da? You can forget about that. Feind! In der Schusslinie. Wie schaut denn aus? Da noch einer drin. Weiß ma net, gell? Jetzt weiß ich's. Da hab ich soeben ein Foto geschossen. Was is denn des da für einer? Ein Verbündeter, ha? Ein Schlüssel. Her damit. This didn't go the way it was planned. As soon as we returned, the Germans ambushed us. Many of our men and local people were killed. I don't know what's happened to the others. They're most probably in the large building at the back, near the cliff. If they're still alive. Bergen Sie die übrigen Gefangenen. Ja gut. Da gehn ma da grad, gell? Des is weich. Ich mein, wir sind doch im Krieg. Da wird net gejammert. Allerdings sind ma grad im virtuellen Krieg, gell? Da wird net gejammert. Ja, pass auf. Bomber. Jetzt gehn ma nämlich da rein. Was is des? Munitionslager, schön, mehr net. Dynamit. Ja, brauchen ma des? Bomber. Schaut denn aus? Nehmen. Okay. Ja, geh weiter, schick die. So, morgen is der Krieg vorbei. Nehmen. Verlass dich auf mich. Zwei Stück. Vielleicht können ma's noch brauchen. Und dieser Gefangene hat irgendwas gesagt von einem großen Gebäude, gell? Ein großes Gebäude. Links um, ha? In der Richtung. Ja gut. Das heißt, wir müssen da hinten. Folgt mir! Männer, antreten. Auf zum großen Gebäude. Sichtkontakt! Sichtkontakt zu wem? Nazi voraus. Feind in Sicht. Ja, ich seh ihn net. Verbündeter in der Schusslinie. Alter, reiß dich zusammen. Er ist tot. Der Harris. Au. Hab ihn getroffen. Was hat der getroffen? Der hat doch mich getroffen. Ja, ich sag's eh. Lauter Gemeingefährliche. Ja, das is das Gebäude, oder wie? Jetzt hätt ich gemeint, das is viel weiter weg. Dabei is es gleich ums Eck. Und das war scheinbar dieses Treibstofflager, ha? Jetzt is grad ein Trümmerfeld. Und da vorne steht ein amerikanischer Jeep schön. Hey, wart emal. Da her in die Tür. Feindkontakt! Er ist tot! Feind! Ich hab ihn getroffen! Alter, lad noch. Hier wimmelt's von Nazis. Position halten. Okay. Männer, stehen bleiben. Feindkontakt! Ja gut, ich dät mal sagen, zwo weniger is besser als zwo zu viel. Ja, ich merk schon. Jetzt werden se nervös, die Herrschaften. Ja, guck mal an, wie der Nazi schleichen kann. Und ich mag wetten, er kann sogar umfallen. Krieg das. Die Wette gewonnen. Wo sind die? Da is keiner. Da drüben sind sie. Ja, du blöde Sau. Na gut, es donnert wieder. Ein Gewitter am Nachmittag. Du, gell? Dieser Kugelfresser. Ja, pass auf, der war da hinten, gell? Der Lümmel, der. Macht der nimmer. Folgt mir! Verlass dich auf mich! Onkel Bomber, antreten. Ich brauch ein bissel Rückendeckung. Ach so. Das Volksmodel. Ja, da schau her. Nackte Bräute. Am Scheißhaus der Nazis. Hey Bomber, wart einmal. Ich geh voran. Damit du dich auskennst. Sag mal, hab ich da einen Plan? Net, gell? Jetzt schauen wir mal da rein. Wer stört? Ja gut, das ist die Unterkunft. Da drin haben die Nazis mal geschlafen, wenn se grad einmal nicht da rumliegen. Ein Karabiner. Feindkontakt! Oh Gott. Meine Knarre war leer. Oder so. Zumindest ist das Ding nicht losgegangen. Ja, pass auf, da war keiner, gell? Da war schon einer. Feindkontakt! Feind getötet! Und der nächste. Er ist weg. Alter. Sag mal, hat's den irgendwie zerlegt? Grad ein bissel, gell? Was heißt da? Großdeutschland schon? Bissel größenwahnsinnig. Was quietscht denn da, hä? Hey Bomber, da sind wir. Ja, wer ist denn das da? Ein Zivilist? Freunde, ich bin die Rettung. Ja, und jetzt? So, meine Freunde, wollt ihr nicht befreit werden? Where the hell have you been? We've been getting bored to death here. Jetzt hab ich die Gefangenen befreit, gell? Und die Mission war erfolgreich. Jawohl, und des war's mit Hidden and Dangerous 2. Und weil mer wieder mal Krieg gespielt haben, muss ich noch dazu sagen, dass Krieg in der Realität grundsätzlich und in jeder Form schlecht ist. Servus.